assalamualaikum, welcome back to my channel. Hari ini kita dramanya ceritanya lagi sakit. Ada yang demam, ada yang batuk, Bu. Antri panjang. Coba deh. Tapi kasihan nggak kebagian tau. Itu yang di belakang itu sampai ketiduran tuh, mungkin batuk. Kita deh, kita main. Mama dengar di apa dulu ya? Oke, siap bos. Kita pakai masker dulu ya biar gak batuk nak. Oke ma. Wah, ada es krim. Nyam nyam. Mama, aku mau es krim rasa strawberry. Tuh kan mama itu udah lawat tuh. Mama aku nya. Lega. Aku mama. Aku Masa di rumah sakit nggak pakai pempes? Enggak. Ada kamar mandi. Udah buka aja di Tong sampah ya, marah lah ibu tuh. Tuh daftar dulu. Nih tuh dia ngomong nih. Ayo Kak, daftar dulu ke sana Pak. Kasihan anak-anak kita sakit. pakai masker. Iya, kita ambil nomor antrian dulu Bu. Mana maskernya? Masker. Masker itu mama kan juga batuk juga. Makanya lagi berobat. Semuanya pakai masker. Makan es krim. Loh, sakit tuh makan es krim. Sebentar, belum. Belum, itu orangnya masih ada. Udah, semua pakai masker. Nih, bapaknya pakai Cuci tangan juga. Cuci tangan ya nanti lah, mau Bu. Cuci tangannya di galon. Bu, saya mau daftar Bu, anak saya sakit. Mana nih? Dek, cara ngomongnya ini gimana nih? Bapak ibunya ngomong. Gitu. Baik Pak, boleh Bapak udah ambil nomor antrian? Udah Bu. Anak saya nomor urutan yang keberapa ya? Soalnya anak saya udah demam tinggi. Coba nih saya ngomong. Oh, namanya itu. Ya, silakan antri dulu ya Pak. Nomor urutan yang keempat sama yang kelima. Anaknya 2 orang. Silakan ditunggu ya Pak. Nanti dipanggil. Tiga. Iya, itu mana? Oke, terima kasih ya Bu. Ya, duduk sini dah. Siapa lagi yang mengantri? Siapa lagi mau daftar? Ini bangun ini ketiduran. Nanti sampai malam ini. Saya mau daftar. Malam. Iya, udah malam. Saya mau daftar juga ya Bu. Ini lagi. Kok love dia sakit. Nah ini saya ngomong lagi. Mana nih? Ada mau apa? Ya Nesya. Kamu urutan yang ke. Kok keluar terus? Udah dipanggil. Pakai pampers gini dia. Kok pakai pempes udah gede pakai pempes? Celananya kebuka. Masa ini celana aku? Gimana celana? Pakai pempes. Ya Allah. Ya udahlah, ini copot nih. Gimana ini? Jalan itu maskernya jalan duluan. Ayo, silakan. Ini apa? Gimana sih? Ada yang mainin. Gimana ngomongnya nih? Silakan kita cek dulu. Mana dokternya Bu? Cek pasiennya ya Bu. Sini ngomong. Cek dulu lah. Demamnya udah berapa hari demamnya Ibu? Berapa hari demamnya Mbak? Udah 3 hari dokter. Badan saya panas. Ada demam, batuk pilek. Ya ada. Udah jangan. Lo copot lagi, jatuh lo. Kemudian nggak kelihatan. Jatuh lagi. Pasang deh. Biar lebih cantik. Ya, saya ngomong lagi. Mama dengar. Oke, aku nasi dulu ya. Kamu Mimi cucu juga. Mimi cucu. Kamu ada besar. Mimi cucu. Biar cantik. Iya, kamu Mimi cucu. Ini matanya kayak gini aja. Panasin. Sebentar guys, sebentar. Mimi cucu juga dong. Kamu juga Mimi cucu. Diambil obatnya. Udah kamu lagi. Silakan diambil antrian obatnya ya. Pasien yang lain lagi. Obatnya mana? Nggak dikasih obat? Kasih dong. Ini diobatnya di sini. Sini. Makan obatnya sekadang. Bawa pulang lah. Nom. Kayak makan es krim ya. Suntik. Dari yang kecil tadi lagi. Disuntik. Ini pakai apa sih? Apa ini? Apa ini mah? Bukan di dong ya. Itu kayaknya tuh. Kalau ini apa? Apa ini? Ini kalau yang mau sakit gigi pakai bandung. Gile. Udah sehat. Makan obatnya.
Ya udah, makan obatnya 3 kali sehari ya. Semoga cepat sembuh. Obatnya belum ada. Oke, terima kasih ya Pak. Halo. Nah, siapa lagi? Antrian nomor 4. Ya, anak kita dibawa tuh. Silakan. Mana tuh? Nih, antrian nomor 4. Silakan. Mana ini mama papanya yang sakit tuh? Itu yang sakit anak saya. Anak bisa. Oh, bisa sekali dua. Itu suruh baring tuh, jadi cek sama dokter. Ini yang ini dulu. Tuh, coba buka mulutnya dulu. Buka mulutnya dulu, biar dicek dulu itunya. Udah berapa hari demamnya nih? Udah 2 hari demamnya ibu. Malam nangis-nangis. Mana nih? Ini dek ngomongnya. Nah, maskernya dibuang aja, nggak kelihatan mulutnya mamanya. Buang aja lah maskernya. Nah, tuh. Masuk tutup mata. Yang dedek kecil sakit apa? Yang dedek kecil sama. Mbak demam batuk pilek juga ibu. Dedek kecil lagi dah. Dedek kecil di mana itu? Ada dicek. Kakak belum pulang kakak. Ayo dek, sini. Aisyah. Nah, silakan ditunggu ya bu. Silakan ditunggu obatnya. Terima kasih dokter. Aku. Masih ada anaknya. Iya masih ada anaknya tuh. Dua-duanya mau ambil obat dulu. Di sini. Yang lain anterin Den. Ambil untuk obat anak-anak. Nih obat dulu biar cepat sehat. Oh iya, nanti kan gantian. Kan ada pakai nomor antri. Tuh dikasih obat. Aku dulu ya, Ma. Iya. Aku mau pakai kayak gini. Ini obatnya manis. Batuknya nggak mau. Nggak mau makan obat. Pahit. Nggak mau. Harus makan obat deh, biar cepat sehat. Iya. Nggak boleh nangis. Iya sayang. Nanti kalau udah sehat kita bisa ke mall, bisa jalan-jalan. Bisa makan es krim. Nanti Es krim banyak-banyak. iya. Nanti papa janji kalau sudah sehat nanti papa bawa ke mall. Kayak gini aja, Ma. Makan es krim banyak-banyak. Biar demam lagi. Udah demam lagi. Oke. Saya mau makan obat. Aku mau makan obat. Gitu dong. Pinter. Pinter makan obatnya. Nyem. Obatnya rasa strawberry. Obatnya rasa strawberry nih. Iya, ini untuk obat yang dibawa pulang. Ada rahasia. Ini untuk obat yang dibawa pulang ya bu. Dikasih obatnya 3 kali sehari. Obatnya jangan sampai lupa. Semoga cepat sembuh ya bu. Baik pak, berapa total semuanya pak? Duh, totalnya semua 500.000 ya pak. Oke. Oke, terima kasih. Dah, pulang lagi ya. Mari kita pulang lagi. Terima kasih dokter. Enak. Mau ke mall kalau udah sehat. Salah bawa. Salah bawa. Salah bawa lagi. Kok dibawa sih ke tempat bayinya. Iya, berantakan. Maaf ya. Aduh repotnya lah bawa punya 2 bocil ini. Masih ada ya, yang lain aja deh pada berobat. Iya, terima kasih dokter. Banyak nyamuk tuh, ada Oke, terima kasih. Sekian dulu ya teman-teman. Jangan lupa like,